Merhaba Zehra. Merhaba. Ne yapıyorsun? Elma koparıyorum. Kopartayım mı? Bugünkü gezimizde de Zehra bir elma ağacı buldu. Elmalara bakalım. Çok güzel gözüküyor. Zehra elmayı kopardı. Sileyim. Tadı nasıl acaba? Bilmiyorum ama temizlemeden yer çok hasta oldu. Tamam. Evet, hemen tadına bakıyoruz. Nasıl? Güzel ama biraz ekşi. Size taziye ediyorum. Ne yapıyorsun? Taziye ediyorum. Tavsiye ediyorsun. Hı? Tamam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.